Waketo ni in itye ki laco mo ma lanywar, lamat anywar, lebe bene bit, timo jami weng ma nongo pe ibiko ni co romo timone. Ok, otimo pi kare malac, iniang ni lacen ni twon lagoro mo kare in bene dok idongo ma pe dwoko wa gin mo keken. Ibitimo ngo? Gin ma abitimo mere dong ka dong aniango kumeno, en bene dong ngeyo ni adongo iye we. Eh. Anongo odoo, Mm. ci agwoko odoo ni i ot otyeno ka odugo ka abipwodo marac Nono anono adada. labongo timo gin mo. Me culo wang Ma kwo aculo mukato wang angec. kwo keken ka apwodo ata ka dong acako dinone. Dinone ke ke wek waniang dinone. Eh, Gin lalek pany ki ngo. Odoo anongo odoo. Mm. Pe dong amito anek bene anongo Okay. odoo maber. Calo odoo ma kiwilo makar en aboco ma kicomo ni ka apwodo kwede oko ata ka dong okelo i wiye dong acako ma lweny. But in ingeyo ni ah, koko pa co winye pe mit tutwal. Amito koko amito winye Malongo. malongo be. Imaro iloro dogola kede nginyo ma jirani neno. Aloro dogola wek ongene woko. Okay. Gwok mere Ka dwano akora. okato jirani tye dwono dogola go. Nongo giromo tamo ni gin apar. Wagik kenyo mapoyo tutwal.